Koroona on haigus, mis võib ka lapsi tabada raskelt ja neilt isegi elu võtta. Täna on Tallinna lastehaiglas COVID-iga 4 last. Paljudel on ootamatu, et ka lapsed põevad koroonat väga raskelt ja haigus võib neile põhjustada ka tõsiseid tervisekahjustusi. Tallinna lastehaiglast teatati üleeile kahjuks 7-aastase poisi surmast. Mõni kuu varem suri ka üks imik. COVID levib noorte seas jõudsalt. Viimase nädala seisuga on alla 18-aastaste nakatumine tõusnud 70%. Kuna lapsed on vaktsineerimata, et me, lastel ei olegi võimalik olnud vaktsineerida, et siis ta tegelikult me eeldame laialdast levikut. Lapsi ei ohusta vaid koroonaviirusesse nakatumine. Kuigi COVID võib läbi põdeda kergelt, siis on selle järel just lastele suureks ohuks MIS-C. MIS-C on multisüsteemne põletikureaktsioon. Ja see on just nagu väga COVID-spetsiifiline, sest selle teiste haigustega, gripiga, teiste viirustega sellist sündroomi ei teki. Ja see tekib väga tihti just asümptoomset COVID-it läbi põdenud lastel. 4-6 nädalat peale COVID-i põdemist. Tekib uus palavikutõus, tihti on esmaseks sümptomiks ka kõhuvalu, siis andub lööve ja kõigile lastel on südame haaratus, südame lihase põletik. MIS-C-d on Eestis põdenud üle 30 lapse. Umbes pooled neist vajavad intensiivravi. Laste vaktsineerimine on saanud aeglase stardi ja võiks olla kiirem. Võiks olla vaktsineerimise tempo hoogsam, aga siin kohal tõesti ongi oluline rõhutada, et nagu me näeme, siis ka omikron tüve suhtes, et vaktsineeritud inimestel kulgeb haigus oluliselt kergemini. Ja parim viis lapsi kaitsta on vaktsineerida nii lapsed kui ka kogu pere tema ümber. Kui laps on juba nii-öelda vaktsineerimise eas, siis soovitame kindlasti last vaktsineerida, et selle haigusest ennast kaitsta. Novembri algusest jõuludeni kehtinud statistika andmetel vähendab vaktsineerimine alla 19-aastaste haiglaste sattumise võimalust üle 46 korra. Tallinnas on 5-11-aastaste seas vaktsineerituid 3,5%. 5-17-aastaseid on kokku vaktsineeritud 22,7%. Et leevendada pealinna äridel ja ettevõtetel raskel ajal hakkama saamist, otsustas Tallinn pikendada aprilli lõpuni üürisoodustust kesklinna ettevõtetele. Loodetavasti aitab see raskel ajal, kui majandustegevus on nullilähedane ettevõtetel ellu jääda. 3 aastat tagasi külastas Tallinna 4,5 miljonit väliskülalist. See arv on kukkunud 0,5 miljonini möödunud aastal. Lootus, et eelmine suvi parandab ettevõtete olukorda, osutus asjatuks. Võrreldes niigi kehva ülemöödunud aastaga, langes käive mullu veel ligi kolmandiku võrra. Me räägime sellest, mis toimub IT-sektoris ja kõike selles, aga siin on ka sektor, siin on ka inimesed, neil on haridused, neil on lapsed, neil on perekonnad, neil on elu, nad tahavad näha tulevikku. Aga millist tulevikku nad näevad, kui seda ei lasta neil näha? Tallinna pakutav üürisoodustus on kuni 80%. Seda antakse linna äripindu kasutavatele toitlustajatele, kaubandus- ja teenindusettevõtetele ning ööklubide omanikele. Ja sellest soodustusest on hetkel väga suur abi, sest piirid, kuigi me riik just ütleb, et meil on piiranguid ei ole, siis piirangud on väga karmid. Koronareeglid, millest tuleb kinni pidada, et seda riigi poolt väita, et just kui piiranguid ei ole, on vale. Linn omalt poolt toetab lisaks üürisoodustusele ka reklaamikampaaniaga. Kui välisturiste on vähe, aitab siseturism hädast välja. See on väga paljudele ettevõtetele keeruline olukord ja ega see aasta algus ei ole kunagi lihtne olnud. Eriti praegu talvisel ajal, kui me vaatame ka energiakriisi seisu. See puudutab umbes 50 ettevõtet kesklinna linnaosas. Paraku saab ettevõtja lööke mitmest küljest. Tal pole võimalik täies mahus tegutseda ja elektrihind võtab oma. Valitsus laiutab siiani vaid käsi. Inimesed soovivad käia, inimesed soovivad koos peredega käia ja see kiirtest on kindlasti palju parem näitaja kui see, kui ma seda kiirtest ei tee. Mul on QR-kood olemas, aga tegelikult võin ma olla ju täiesti samamoodi positiivne ja liikuda ringi, eks ole. Ettevõtjad on valitsuselt palunud kiirtestide taas lubamist või siis lahtioleku aja piirangute lõpetamist. Tallinn sai uue digitaalse liiklusmudeli, mis näitab täpselt ära inimeste liikumise linnaruumis, kui ka näiteks ummikute põhjuse. Tark arvutiprogramm annab võimaluse teha bussi ja trammiliinid täpselt inimeste soovidele vastavaks.
selleks, et linnas oleks kõigile mugavalt ruumi, peaks meil siin liikuma umbes 20% vähem autosid kui täna. Uurisime autoomanikelt, milline võluvits kangutaks neid oma sõidukist loobuma. Kas te olete autoinimene? Jah. Sõidate autoga igapäevaselt? Jah. Miks mitte ühistranspordiga? Ma elan sellises kohas, et mul on autoga mugavam lihtsalt. Aga milline peaks olema ühistransport, et te enda autost loobuksite? Mina ei loobuks. Mitte kunagi? Ei. Ilmselt see majanduslik seis peaks olema selline, et enam ei saa autot üleval pidada võibolla siis. Milline peaks olema Tallinna ühistransport? Kui hea, et te enda autost loobuksite? Aa, et teitsa loobuks. Oi, no. Miks näiteks teie kodu eest teid otse tööle viia? Võt, nüüd juba näeb, vihjed on õiged. Kuigi ühistranspordi veerem Tallinnas on täna üks maailma parimaid, siis praegu neil liinivõrk on ajale jalgu jäänud. Täna käsitles Tallinn äsja valmis saanud digitaalset tarkvara, mis aitab mõista, kuidas ja millal inimesed täna linnas liiguvad, andes sedasi täpse teadmise, kuidas hakata muutma ühistranspordi liinivõrku elanikele mugavamaks. See programm on kujundatud niimoodi, et see on päris mitu andmebaasid liidetud kokku, mis annavad meile aru saamine, kuidas ja miks tegelikult inimesed liiguvad. Kui te avate oma kodu ukse, hommikul lähete oletama bussi peale ja jõuate enda juurde tööle, et see liikumine oleks võimalikult kiire ja võimalik, et see bussipeatus oleks teile lähemal või buss, mida te kasutate, sõidaks otsemini sinna, kus teil tegelikult vaja on. Lisaks oskab see programm analüüsida, miks tekivad liiklusummikud või millised ümberkorraldused oleksid parimad, kui tee läheb remonti. Teatud kriitilisi otsuseid on võimalik selle põhjal efektiivselt analüüsida ja saada tulemus mitte ainult kõhutunde põhjal, vaid just nimelt ka numbriliselt. Kuid millal ühistranspordi võrgustik siis linlaste jaoks mugavamaks muutub? Novikovi sõnul kestab liini võrgu analüüs uue programmi abil järgnevad pool aastat kuni aasta. Eelmine aasta tõi päästeametile uusi rekordeid. Esile kerkis suur uppunud arv, mis oli viimase 5 aasta suurim. Ka tuleõnnetuste hulk ei ole paraku kahanenud. Olukord ei muutu enne, kui inimesed ise oma käitumist vastutustundlikuks muudavad, väidab päästeamet. Lõppenud aastal sai päästeamet Tallinnas kokku 6120 väljakutset, millest 2963 olid päästesündmused. Aasta tuleb kokku võtta kurva tõdemusega, et tules ja vees hukkunute arv ei ole vähenenud. Üle Eesti kaotas tule- ja veeõnnetustes elu 99 inimest. Neist 15 juhtumit leidis aset Tallinnas. Eks siin kehtib ka alati see, et ka üks inimene, kes kas upub ära, saab hukka või tules hukkub, on kindlasti alati liiast. Mullune uppunute arv on paraku lausa viimase 5 aasta suurim. Samal ajal juhtis päästeamet mitmete suurte kampaaniatega inimeste tähelepanu just veeohutusele. Peamine asi on, et kui elad kalastama, siis vest selga, päästevest selga. Ja teine asi, et alkohol ja vesi ei sobi üldse kokku. Loomulikult laste järelevalve, see on alati, et lastega juhtubki see, et inimene ütleb, et ma korra vaatasin mõjale, korraks olin kuskil mõjal, korraks tegin muud asja ja juhtus juba see õnnetus. Mullu leidis Tallinnas aset 900 tulekahjut, neist 216 olid tingitud hooletusest. Tallinna puhul olulisemat rolli mängivad kindlasti kortermajad, kuna neid on siin kõige rohkem. Kuna kortermajades pigem siis küttesüsteeme, sellised tahkeküttesüsteeme, mis õnnetusi põhjustavad, on siin kandis vähem, et siis pigem seal ikkagi elektrisüsteemid, suitsetamine on need tekkepõhjused. Suureks murekohaks on inimeste sotsiaalne hakkama saamine. See tähendab automaatselt ka seda, et paljud kodud ei ole ohutud. Kui inimene ei saa hakkama, siis esimene asi tegelikult, kus ta oma nii-öelda kulusi vähendab, on turvalisus. Võib-olla ta ei pane kohustuslikku vingugaasi andurit või jätab vahetamata ka katki läinud suitsuanduri. Nii see kahjuks on. Alanud aasta peamisteks väljakutseteks on päästevõrgustiku uuenduste elluviimine. Ulatuslik evakuatsioon, omavalitsuste ja elanikkonna kriisideks valmisoleku tagamine ning päästeameti valmisoleku tagamine kriisi ülesannete täitmiseks. Tänu arvutiajastule ei võta tänapäeval paljud lapsed enam raamatutki kätte. Loodetavasti aitab aga alanud raamatukogu aasta leida nippe, kuidas lapsed taas lugema saada. Aasta avamisel lugesid lastele raamatuid ette mitmed nimekad kirjandushuvilised. Minu nimi on Tobias ja ma olen 8-aastane. Mul on nõme nimi.
Piret Raua raamatud Tobias ja teine B laenutati eelmisel aastal Eesti lastekirjanduse hulgas kõige rohkem. Murlumi raamat Mitte ainult minu tädi Ellen oli eelmisel aastal enim laenutatud Eesti kirjandusteos täiskasvanute kategoorias. Mõlemaid loeti ette ka Tallinna Keskraamatukogus tähistamaks raamatukogu aasta algust. Raamatute tähtsusest on kirjanik Indrekov nõus rääkima iga kell. Raamatute lugemine aitab arendada empaatiavõimet, aitab arendada intelligentsi, sõnavara loomulikult kasvab. Raamatukogu aasta on hea võimalus näidata, mida raamatukogudel pakkuda on. Kui koroonatingimustes on raamatukogudesse viimasel ajal füüsiliselt vast vähem jõutud, siis pandeemia on hoogsalt käima lükanud e-laenutuse. Tallinna Keskraamatukogu e-raamatukogust Ellu ja Overdrive tehti eelmisel aastal rekordarv laenutusi, mis tähendab, et inimestel huvi on. Muret ei pea tundma ka järeltuleva põlve lugemishuvi pärast. Põhjust selle üle kurta, et noored ei loe, ei ole raamatukogu hoidjatel küll vaja. Et on neid, kes loevad rohkem ja on neid, kes loevad vähem. Just lapsepõlves saab alguse lugemisharjumus, sestap on ka Tallinna raamatukogudel tihe koostöö pealinna koolidega. Näiteks reaalkooli õpilasi võib üsna tihti näha Tallinna Keskraamatukogus aega veetmas. Treening või huviring hakkab näiteks kell 2 või kell 3, siis hästi paljud on leidnud sellise võimaluse, et ta tuleb ja kas õpib siin lugemissaalis või hoopis leiab siit mingi uue raamatu endale lugemiseks. Mina loen üsna palju. Praegu mul näiteks käsil Harry Potteri esimene osa, ehk Harry Potter ja tarkade kivi. Kui tihti te raamatukogudes üldse käite? Mul pole väga palju raamatukogusi siin lähedal, aga see on mu ainukene raamatukogu, mis mul on siin lähedal ja me kunagi teeme piletid ja võtame ja laenutame siit. Indrek Kohv paneb aga lastevanematele südamele leida see aeg, et oma lapsele unejutte ette lugeda. See on ääretult mõnus aeg olla ka lihtsalt lapsega koos. See aitab enne magama minekut mõnuselt rahuneda ja ühtlasi siis tuua lapsi raamatute juurde. Aga nüüd jutujärg tagasi Ketile ja Marekile. Olge head!